Nos ta traha ku projections, dus nos ta traha, nos ta antisipá desaroyonan, nos tin modelo pa esei, pa nos indiká i pa nos antisipá. Pues nos tin pa e siguiente añanan, sigur na augustus otro aña nos ta bai tin dos otro motor den e mesun planta akinan ku ta bai operashonal. E ta atrobe a base di loke nos nos ta prognostiká i esei den kombinashon tambe ku energia renovabel. Nos ta konvensí ku te ku 2031 nos tin sufisiente kapasidat. Lokual a sosodé resientemente ku e brownout, djaweps kapas ta tin un brownout den kual nos a pèrdè un motor pa motibu di problema mekániko i ku despues ta tin un otro motor inesperá a trep tambe tras di dje. Ta kosnan ku por sosodé pero e recovery tabata den un ora. Den un ora nos a logra bin bèk pa suministrá energia total den nos komunidat. Pues ta kosnan ku ta pasa, pero e importante ta ku e no a dura mas, el a dura mas o menos un ora. Kon ta para ku e tema di incinerator? Ta bèrdat ta evaluando esaki ku gobièrnu por ta pa hinka den prijs di koriente? Nos a tende di e tema di incinerator di koleganan di utilities, esei nos tin informashon general, detaysnan a nos mes di web no ta envolvi ainda, nos tin ku bai encaminá e procesonan huntu ku ku nos koleganan di utilities, pero ainda nada konkreto no a bin dilanti. Mi ta kere ku mi ta konvensí ku utilities ta hasiendo su preparashon pa ku esei. Danki.